Udah nya baru kitai ngangau tiap-tiap pintu. Kitai ngelama ku ari ulu dulu. Udah nya baru beranyut kilik sampai bisi setak. Ditu iya start buka kitai geranggang. Diatu kitai narit mana ke rumah orang besai-besai dulu. Diatu kitai meda mana ke rumah nangkan kuih kayau.